Que data prova i tonos tota? Ma ei tea, on tirottu. Ma ei ilmeksi. Niin. Janek, vaap. Kas sä luet luuletusta? Joo. Vahva luen. Keegi unustas oma patsikummid asjad. Mina! Siin on akordi. Ütle siis, kelle amad need on. Ei ole raske luuletus lugeda, kui ehastu ja aare sul tead saada. Aga põhimõtteliselt selle luuletuse nimi on Rahva lahendaja ja selle kirjutas Jürgen Rooste. Mis asja? Aa, ei. See heli on probleem. Ja võiks proovida seda vanamõtti meetodit, kus lihtsalt vajuta igale poole või midagi kätke. Külm, pime ja märg. Eesti matke. Rahvaloendaja ronib läbi soppa ja üle hangele. Jõuab väikse majakese juurde, koputab. Sisse lastakse. Memmeke pakub paarika varre teed. Istuvad. Rahvaloendaja otsib kotist oma paberid. Üksin tõratesin. Üksi, ikka üksi. Lapsed puhab välismaal. Ütleb memmeke lausa uhkusega. Oho, see tuleb kirja ka panna. Kus siis? Vana naine ohkab. Poeg on Soomes vangis. Tütar Berliinis. Ah jah, saab rahvaloendaja aru. Ei oska edasi hästi sõnu seada. Need siis üksi, puha üksi. Kes siis mina olen? Kostab teisest toast käre vana meie hääl. Siin ole vaid, ega nad igat lolli ja joodikud ka ei ole. Külm, pime ja märg. Eesti madall. Rahvaloendaja turnib traktori roopais, manööverdab sopas ja udus. Väike asula, paneelmajad, kõle ja kole. Astub majja, koputab. Sisse lastakse sõbralik puntsidega mees. Maikas, lõhnab sibule ja küüslaugu verele. Pakub topsitäie viina. Rahvaloendaja keeldub, ikkagi töö. Üksin elatasin. Ну да, одинок я, только мама и папа. Aga kus nemad on, там сидят, viipa punts käega. Rahvaloendaja märkab nurgas diivanit. Diivanil teleri ees teki all istuvad kaks luukeret. Issand jumal, mis siin juhtunud on, üllatub rahvaloendaja. Maikaga mees ohkab. Võtab punsuda ja viina. No, žili, põli, aga kta umerali.
Külm, pime ja määrel, hirmus, Eesti madel. Rahvaloendaja hüpleb üle lampide ja libiseb kiilas jääl. Linnas kumab veel tulesid, ta läheb üle tee. Uks tehakse lahkesti lahti. Ilus noor naine laseb ta sisse. Üksin ta elate siin, küsib rahvaloendaja muigamisi. Sinuga elades, kallis, on alati natuke, nagu elaks üksi, ütleb noor naine silmi supikausist tõstmata.